Fly away and dance to the rhythm of the night. I sometimes wanna fly away and dance to the rhythm of the night. I sometimes wanna fly away and sing to the rhythm of the night. Masibiza ngamagama, yeah. Masibiza ngamagama, yeah. And I sometimes wanna fly away and dance to the rhythm of the Nancy. night. I sometimes wanna fly away and sing to the rhythm of the night. Masibiza ngamagama, yeah. Kule kaka ye-lockdown, if use-Eastern Cape, sapotani ezikaka zintswampu. Abaninzi bayakhala ngathi bathi EzaseMdantsane. Ngixole kangaka ngiphume eMdantsane, zange ngixole kangaka ngiphume eMdantsane. Abaninzi bayakhala ngathi bathi Nqanqathekile babheka, nqanqathekile boy. Azange ngixole kangaka. Eziphume. Azange ngixole. Jonge le ngoma phaa kuYouTube, Lush by the Way. Amaxesha amaninzi mama ebabuzisa ngathi. Ndiyavuka mani. Bathi abanye nguye lo. Yabo khona ndinjena xa ndivuka, njena xa ndivuka. I woke up like this, yeah. Yabona xa kulala unegap, ngasikuvuke egcwele nawe, ngasikuvuke egcwele. Ah. Amaxesha amaninzi mama ebabuzisa ngathi. Yeyi. Bathi abanye nguye lo. Khona enye ikaka yecomedian ekuthiwa nguKhaya Mdaka, uthi ibirthday yakhe namhlanje le out. Bayakhala ngathi bathi. Happy birthday, boy. Bayakhala ngathi bathi. YaseMdantsane le kaka. Eliphume eMdantsane. Sityiswa yicorona. Yeah. Abaninzi bayakhala ngathi bathi. Right, bembatha kwadini, sibanjwe sonke okusalayo, sikwi-lockdown sonke wena onongoloza. Abaninzi bayakhala ngathi bathi. Ey. Abaninzi bayakhala ngathi bathi. Azange ngixole. Natsa ikaka, funeka niyijonge, natsa ikaka. Ah, lo lekaka. Ah, natsa ikaka, yahlala ekhaya litsha ngoku, yaseMotherwell. Uthetha ngeMotherwell. Dawu nkunzi zonke ezatsotsi zenu. Mhlawumbi ngangathi kuni ndithetha intsomi xa ndisithi kuni ureal, nangoku lapha eweyini sitya naye ubomi usikele imsotsi since before we were born, sikhule khangela umcrown zezitsotsi zingadalwanga uxabisa ubutshomi akayo character like mastermind xa nimali ifike qha kwezitshomi kufrika kusityiwe into ezimanzi ashiywe sokola xa iswak kublind le xa inekuti iphuma ibuye iphethe i-2 rand rand wayenedidiza shikele mtsotsi like noba yintoni ebeyenza uziphilisa besebenza kungaqatyulwanga ntshiza ebengaphephi mapolisa. Soze singonwabi ngenxa ye-lockdown. Nephetso kwenza imali zamasomza namakwitsa. Ngumzukulwana kamagriza wenza sure lethi isigogwana siyalayita sibeka imbiza, hayi sure phezulu. Hayi, jonga leya. No small talk, tell no jokes, ayingosiyasela. Shayela inamloma iringi fire. Umzukulwana kamagriza wenza sure lethi isigogwana siyalayita sibeka imbiza, hayi sure phezulu. Hayi jonga leya, no small talk, tell no jokes, ayingosiyasela. Shayela ikhwaza inamloma iringi fire. Nkomedla yodwa layita sibeka imbiza. Mamela. Hayi sure phezulu. Hayi, jonga leya, no small talk, tell no jokes, ayingosiyasela. Yo, le kaka. Ikhwaza ayinamlomo, ayiringi. Hayi, sure, phezulu. Hayi, jonga leya, no small talk, tell no jokes, ayingosiyaseya. Shayela ikhwaza ayinamlomo, ayiringi fire. Ngomedla yodwa ayinamsebenzi banarhatela. Not that leya, shayela ikhwaza ayinamlomo, biza. Hayi, sure. Jo. Hayi, jonga leya, no small talk, tell no jokes, ayingosiyaseya. Shayela ikhwaza ayinamlomo, ayiringi fire. Ngomedla yodwa ayinamsebenzi banarhatela. Laa ngoma yokuqala nguLast, by the way. Wayeweya xa izisitshomeni. Le nguDlulaphi, Kuzo sibethi ayinza kwamawazo singenele sifuna imbali. Yabaseleka, kuthe. Ifoni ehedry nyana wala olethu sikhule ethengisa amagwinya, ezatsotsi zivalelwe yi-criminal record ugengwaya a good sprint. Igqibile kaka. Gqibile kaka. Yabo. Khona kaka ye-comedian uKhaya Mdaka. La kaka ithi i-birthday yayo. Happy birthday kwedzini. Ubuthe uzawungena kule kaka ka live, awukangeni nangoku. Yabo. Hlele endlini. Bana kaka ivela phaa ekoneni nguNgubo. Tsek Ngubo, suka. Suka kwedzini. Hle ngathi ngxelile. Kuthe abaseshumane ngo. Kuthe ngathi abaseshumane ho. Masingathukani because sonke sihlele endlini. Yabo, sonke sikule kaka ye lockdown. Mamele, like akho nto ndingayikhumbuliyo, man, se like ndikhumbula yonke ikaka, like ndikhumbula ikaka ezincinci lawe, like yonke into encinci ebendiyithatha for granted. Andiyazi kuni, 'cause mna khumbula yonke ikaka lawo, yazi ndikhumbula nonukuselwa likhwapha, ngaske ndinukuselwe likhwapha, caca uba ndisebantwini, caca uba ndisebantwini, nukuselwe likhwapha, yabo, ndibe grand. Ole kaka yogqibela kudala unokuselwa likhwapha bubhanxa izikhewu zitheni uthekwe dini should be happy ubona izikhewu oko uhlele endlini, akhange uzibone, uyaqala uzibona ngoku. Ya, you man, ngaske ndinokuselwe likhwapha lawe. I wonder linuka phi, I wonder linuka phi khwapha, caca uba ndiphakathi kwabantu, yagqibela kudala ke ndinokuselwe likhwapha. Like ndikhumbula into ezincinci, mani, uyabo, le lockdown ndenze ndakhumbula ikaka ezincinci, uyayibona kaka, ndikhumbula uxokiselwa, ngaske ndixokiselwe la majita akuxokayo. Yitya njani ikeyiki ngale gap? Ithambile ikeyiki mos, ngosuke wabuza uba ndiyitya njani inyama yebrayi, yabuza into eziweak apha. Yena ndim ndedwa ndikwi-lockdown, ye ndiyanya people, ndikwi-lockdown ke. Ndikhumbula people uxokiselwa olu hlobo lale ntwana umpathi ixokayo, yabo, asike ndixokiselwe ikaka, ithi yayibona wey ndiyityile, ndithi kuse nyhani, ngaske ndibe surprised bubuxoki, uyayibona kaka, ndibe surprised you. Ayaphela isigarethi. Excess stingray, excess stingray boy, mawatsha mntanam, yela ndidikiwe kuhlala endlini, yhu, ndidikiwe kuhlala endlini. Yikaka le kaka ye-lockdown, yikaka le shit ye-lockdown people. Awulikhumbuli lamthetheleli ikhwapha, bra, wagqibela nini nukuselwa likhwapha? Yes sis, ngaske lawe ndiphume man, ndiphume phandle, yho, dikwe kuhlala endlini, and andihlelanga ndedwa. Ndithi hello, ngxolo, ndithi hello. Hello. Andihlelanga ndedwa, uyabona kaka, ya, qha ke uhlala endlini nalo mntu akuxatyanwa, akuxa yho, yawuxatyanelwa ikaka, xatyanelwa uvana qha, xatyanelwa uvana, uthi siyavana, uthi kutheni ndixelela ngokwakho uba siyavana xa. Yes sis, khumbula yonke into mani, yhu, khumbula yonke ikaka. Ayiqhelanga le kaka ohlala endlini, ayiqheleki le kaka. Yazi into yoba kwezi kaka ndizibhalayo ndizibona apha lawe, uthatha phi icuba, lithengwa phi? Jonga wena Luando ndoda, icuba uyazilungiselela, ikaka kufuneka uyibone kude. Bendiyazi uba izothengiswa le weave. Kutheni inqanqatheka ngoku suke kutshaye mna? Kutheni inqanqatheka ukutshaya mna nje? Yazi people, le kaka ye-lockdown ayiqheleki, yabo. Kukho abantu ekudala ukwi-lockdown njani une-gap jini uphindile buzikaka, yazi ubuzikaka mfawethu, ukwi-lockdown nakuqala kwedina loo mazinyo akho. Uyawazi amazinyo kwedini, uyayazi icorona ukuba iyahlala emazinyweni, yabo. Sanitize amazinyo kwedini phambi koba ukhomentele kaka. Mamele, kuzoqhuma i-separation after le lockdown, yabo. Eza lockdown zisala kwi-lockdown, mntanam. Ichere lockdown sicela ukuthi ugwayi umuthenge phi yena lo mjini. IsiXhosa sibhala njani le DJ amu? Sicela ukuthi ugwayi umthenge phi, boy. Kapi round, kapi round, kapi round, yabo. Kukho amacheri ekudala iqhela lekaka ye-lockdown, kukho amacheri ekudala iqhela le-lockdown before kube kwikaka yecorona. La macheri ajola neecorona zamadoda, yaza corona zamadoda, ezakaka zinxiba i-agter, not ne-agter, i-underwear. I-underwear iphelela apha, bekusuppose itight laa kaka ibambile, but sekuphele nelastic, like iwakuwaku. Necheri yayo xa sithi ndiyaphuma, ndiya kwi-girls night, laa kaka leyo ithi awuzoya apho, nxibe underwear wakwakho, ithi awuzoya apho. Corona yendoda, ipipi ikrobile bwa ngaphaya kwaloo kaka ye-underwear. Ndingayazi uba bekutheni zithenga i-underwear lapha kodwa ipipi iphela apha. Kudala amanye amachere kwi-lockdown, thina siyafika kule kaka mastatshi, ngathi yirhali, ngathi ulirhati. Yho kwedini, ngathi ndilirhati mntana, ngathi ndingucela ubuqu mntanami, ngathi ndingucela khanyuse intsini please. Phambene le ntwana bani umpati yena. Jonga, banintsi aba bantu, bayi-213 mfondini, yabo, bani-200. Okay, yabaleka enye. Heyi, liyehla, yangu-208. Heyi, nibanintsi mani, nibanintsi. Bhuti omkhulu, yeke izikaka. Hayi, ndiyancokolela, ndiyancokolela. Ekuse yho, ufanelwe kuyaqala ungena intombazana ngofanelwa. Yho, ufanelwa ukwi-lockdown, ukwi-lockdown ufanelwa fondini. Yho, le kaka ithi ndifana nepolisa. Itayima kudala yafuna ndibe lijoni, yabo. Tayima kudala yafuna ndibe lijoni, yayibona kaka. Oko ndayiphikisa uba kusezokwenza loo kaka. Ndiyazisola ngoku, ndiyazisola ngoku, yabongo. Ngengancokoli nani le kaka, ngendiporisha iibhutsi ngoku, ndilungiselela unikhaba ninye. Ngendiporisha iibhutsi ngoku. Itayima ibikhe yandifowunela people, ndiyanibalisela le kaka izitori zam ze-lockdown. Bikhe yandifowunela le kaka, itekse theni ngathi udiniwe lo hello, utsho abe wena jile kaka. Yeyo asavele uyayithanda ikaka kwedini kwaloo head yekabheka icele itloflo le ikwenza ube nje kwakusasa jini ulukhanyo. Ye, ezikaka zesikomorishayo kaloku wena lukhanyo, uyabo wena mfowethu, i-lockdown yam ayifani neyakho kwedini. Umamele lukhanyo, eyam i-toilet paper iphelela ekusuleni impundu, eyakho yosikomorisha kwedini. Lockdown yam neyakho ayifani, that's why ndi-fresh, that's why ndi-fresh kwedini. Mamele ya bheka icelo, uyayazi uba uyi-role model yakho, ndiyi-role model kacele wena lukhanya mfowethu. Umamele thini kaka etloflo ekuse ndunana. Yo ngonduna, limnandi, limnandi igama lakho. Gqoka simamele, ngathi uneklama nje. Iklama njani ibrand ngakhange ndistokhe tywala? Iklama njani? Licuba lodwa wena aviwe mfethu, akho kwatywala, licuba lodwa, licuba lodwa mfowethu, yabo. Ndisatsho wena majita, itime iyafowuni uba sendanditheni kuwe ngojoyina le kaka ye-army, ngose-army ngo utujaphi, nditujela nina abakule kaka yefowuni ngoku, yabo. And ndifowunela ndisetoilet, ndikaka, ndithi ndiyakaka. Yho, yaphambana la kaka bayise washiya itoilet ebhayi wokaka eRhawutini nje. Yeyi, indityile loo kaka wena fiyani mfethu, indityile, cause nyhani kusekho hustle ngoku, siyakaka qha, ingathi ndisuke ekhaya ndazokaka kule kaka yendawo. Ayo entyi leya, utshaya ikaka yedonki le nto, uthetha too much. Yama kwedini injengenamazinyo yakwedini khoroni lapho kuloo gap, thetha ikaka, ezikaka zithetha ikaka, ikhoroni kuloo gap, ijoni elinegap, elaa joni elikhatya okoko ngabahlali lakutheng sokubethile i-morning glory. Heyi, jonga izibatywana azininzi apha nawe, kugcwele amadoda kule page, that's why igcwele izibatywane kangaka. Hayi kwedini, benza balijoni eligrand, yabo, benza balijoni eligrand, yabo, benza balijoni elinjani. Bendizawuma phaa, ndiyakwazi uhlala ebackroom, ndiyakwazi uhlala ebackroom, bendingazuyuruza apha esitratweni, benzawuma apha ecangweroom yakho, ndime ecangomnyango, ndikulinde xa uyothatha iplate ekhitshini, ithi tsek, hlala endlini, tsek, hlala endlini, thathe laa plate kamamakho, laa plate uba yithatha kumamakho, ndiyitya apha ecangwakho. Benza balelo joni, ndilijoni elilinde laa plate yakho yasekhitshini. Theni yonke into yakho ingekho sebackroom kwedini? Benza usebenzela wena bana kakentwana, iphi laa kakentwana bithetha ngobujoni apha? Iphi laa kaka? Asigonge laa kaka ya lukhanyo ya, bezazoma phaa kulaa mnyango webackroom kwedini, yabo. Ndithi ya tsek oleti iplate, tsek tsek, hlala endlini, ndiyoyibamba ngokwam lokukaka iplate. Lezawuba lijoni elinjalo kwedini, ijoni lasebackroom. Bani uZandi? Ukhona uZandi? Heyi, naku umntu khwazi uZandi, kukho uZandi apha, kuthiwa mbona le kaka yaza le kaka uphindile ibuza ikaka, la kaka leya, la kaka leya inyiswa yi-lockdown, la kaka inyiswa yicorona, la kaka inyiswa yicorona, la kaka, yabo. Hayi ke, mandibaleke, but zandixelela into eyi-one: after le lockdown, uphuma nje kwethu phandle, kuzawutshintsha yonke ikaka, kuzawutshintsha yonke ikaka, nokuplita akuzofana, akukho nto izawufana uphuma kwethu phandle apha ngoku, yabo. Uplita kuzawutshintsha, like ngoku asizo-attractwa ziimpundu nobuhle namabele. Zawuplita uthi, "Yes sis, ndiyakuthanda sana, yazi." Like, "Hayi, uthanda ntoni kum?" "Yho sisi, izandla zakho, izandla zakho, yhu, ngaske ndithathe intliziyo yam ndiyibeke ezandleni zakho, uyiphulule ngezo zandla zisanithayiziweyo." Uzawutshintsha indlela yoplita. Intswam ke laa kaka ndindishiya nayo, khasapha le fowuni, khasapha le fowuni, sapha le fowuni, yabo. Kule lockdown into endiyicelayo, umjita ohlala erini yakho, yabo, oyaziyo uba yi-artist entswampu, sebenzisani idatha yenu nipromote amajita antswampu, yabo. Mna ndipromote ulash ngoku awuthi asemdantsane, yabo, la kaka, promota le kaka undlulamthi, nibajonge phaa man ku YouTube, nibasupporte, zintswambe ezakaka. Shout out to Cooks Patrol, Amen. All the community safety project sasezingingqini zethu, izwe lethu, abantu bethu bakwazi ukuphangela bengathathelwanga nto. And a special dedication to abantu Azothenga amazinyo, azowathenga. Because lecaba xa kuthi gqi wena ku-54 nemali yini, mhla bakubamba baza kubethunya abahlali. Ebusuku bagada into zabo ngwabalali. Hlaba kubamba baza kubethunya abahlali. Ibanguqhusa balwa kubemdakisani. Ndiyabuya PE, ndiyabuya PE. Sela urumbulali. 4 July. Nje bawuye waphila. Bayiphelile le kaka. Babathe hlaba kubamba bangakubethunya abahlali. Cinga bayakoyika just because unezi style zakho zokubhojoka zegoransa ubaqonda abahlali. Suku abazali ubonisa ukungakhathali ngabo phambi kwabahlali. Ndiyakufungisa nali. Nibe safe. Bamba abahlali usenza ukukhohlakala. Nibe grand. Ekuhlaleni bakushiya Nonwabe. usigqunywe ngetyali iziqonde nje. Bawuye waphila. Aveze le kaka uhleli nayo. Babathe mhlaba kubamba bangakubethunya abahlali. Yabona ubaqonda abahlali mhlaba exeleleni. Nonwabe. Ukuthabathela umthetho kube ezandleni. Hlala endlini. Bawuzange Hlala wabona xa endlini. bebambisela Okanye- ethubeni, banombono wenja umzingeli. Bakanyelwa zimfene. Ngamasikizi Bakanyelwa zimfene. kwabakhizinkenenkene, isikoli sigqithiswa amafu ngabahlali mhlaba esifumeni. Dlula mthi. Sikhala isibhokhwe sicuca sichama izichenene abomhlali esibambe ngaphambili. Yho, Sabelo, ejonge uhleli uba uboyika sitheni. kakade. Okwegqirha lisityisa Kwanku umkhwetha ufunge. ngothuvane. Okwesinambuzane esihleli ecaleni komngxuma Nonwabe. wembovane iba ngubamba nqa xhimfi xhimfi.